Chokihola sanglang kihat RCC bridge along pen mirabhiti deithor an kipapla dampet mini highway kaselam ponajo bangso havar arar tumabangke ningkarong chipi ponin tilong bonta lang ikha bangso tower kaselam bangke mesenlo bonta atowar kaselam ke tang pen hithi erui ta avelang atowara bangke kachethar nang chengtanglo lason pulote bangso tower ko an jirdingji lake tovar ke thek long pen anta raratum chini pamilo aho nili constituency ke parlo chokihola koilamati panjan lapen inglong arlo arat akenang jiason rat ka toydun MAC lapen MLA atum inglong arara kal in nang chini si tovar dolong me lang anta sorkar pen ke nang kipi nang paching barsi nang bibom kelong nang jiason an ke long dun lo bonta ke claim atum athege contractor atum amit hang atangka ke pahin ong muchot nang jipupen arlong koson si kipi vek nang jima pipe bitumen ko an si kipi nang jima pipe si ningkan photrok nang kile du nang jia dim hithi erui ni vet pen jong si hingno laplo pulote komadlo adai ke ilitum inglong arat towar kimi kupuan aja kiding dun longpo lason si non malom sanglang kihat RCC bridge long pen dei thor an towar nang selam pi bomlo inglong arat ke towar ke me tiroi dunlong po pusi ning chepat he bomlo bonta contractor putol parik bang amit hang alia phan ka chema thalo jo hithi ruini vet si towar ingje thang contractor atuma bangke amit hang ke do ke thaga dim kalia jok malom so phan selam pa khuri to phai po chedam juipo bonta la solong kisung ka chechak nang jia bangke rat si chechak nang pokpo lasi local MAC MLA lapen engineer atum lapen nilip mondol committee atum adim an pali damra kaselam kapami muchoje phan khan pachini dun sonte mesenji pusi rong arat pen chuning midu jogi hola pen sonji kro karbit mangla